i yw Annie. Fy enw i Delys. Enw i Odella. Dewch i cerdded i'r ysgol gyda ni. Dwi'n meddwl bod cerdded i'r ysgol yn bwysig oherwydd ti'n gallu gweld tu ôl i fi, mae yna loads o ceir a efallai mae yna fel plant wedi mynd i'r ysgol gyda nhw. A dwi jyst yn hoffi'r ffordd bod ni'n gallu cerdded i'r ysgol bron pob dydd. Fi'n hoffi cerdded i'r ysgol achos ti'n gallu fel wneud ymarfer hon a mae jyst yn fel ti'n gallu siarad gyda ffrindiau chi. Mae'n cymryd fel 15 munud i ni gyd fel. A dwi'n teimlo bod e'n teimlo'n neis i cerdded i'r ysgol hefyd. Yna fi gallu gweld llwyth o bawb ci ar y llawr a mae'n jyst ddim yn edrych yn neis. Ni wedi wneud wythnos cerdded i ysgol Living Street. A mae'n rili hwyl achos i cael mas o'r car a fel helpu'r amgylchedd. A dyma ni wedi cyrraedd i ysgol Treganna.